ДийтлагӀча ноябре ГӀалгӀай Республика къаман библиотеке хилар вай мехка цӀихеза волча йоазонхочун Хамхой Дауда кхоллама сайре. Цу вӀашагӀкхетаре дакъа лаьцар гӀалгӀай йоазонхоша, республика школашкара хьехархоша, дешархоша, Дауда кхоллам бовзаш, безаш болчар. Ай, таханара тха вӀашагӀкхетар укхаза библиотеке аргӀанара вӀашагӀкхетар да. Оаха укх шера дӀадоладаь вӀашагӀкхетараш да ераш вай йоазонхошта, вай байташ язъеча поэташта, царна хетаяь. Таханара дар е цӀай Хамхоев Дауда лаьрхӀа да, цун кхоллама. Оаха хӀана ю аьлча е вӀашагӀкхетар, оаха из лерхӀа ю е вай йоазонхой массанена бовзаш бац, цар кхоллам бовзаш бац. Из дӀабовза болаш, наха хоза безам тӀабоагӀа болаш, цар йоазув деша, ха, иштта из лаьрхӀа вӀашагӀкхетар я ер. Дауда 13 гуламе автор ва стихай, вай гӀалгӀай мехка йоазон тоабан доакъашхо ва. Цун стихаш хӀанз а кепбетташ я вай мехкарча газеташта, журналашта. Къаман библиотека болхлоша Дауда вахара а, кхоллама а хетадаь кийчдаьча гойтамах дийцар Йовлой Заремас. Эггара хьалха тхона укх библиотеке Хамхоев Дауда вовзийтар яр тха къаьнара болхло Албакова Диба. Цхьа 10 шу хьалха цо Дауда цхьаннахьа арахьа шийна вайза, бӀаргавайна цунна из яздеш волга хайна, цо кхайка, Дибас кхайка-кхайка, укхаза библиотеке воагӀаргва, тхо массанена хьавайзийтар Дауда. Цу хана денз Дауда тхо долча воагӀаш ва, оаха лоархӀаш ва. ХӀанз тахан вай вӀашагӀкхетар цудухьа да тха оаха из лоархӀандаь. Е вӀашагӀкхетар тахан кийчдеш ведущи йолча Шадиева Лизас тха краеведчески фонде дукха тохкам баь, Хамхоев Дауда йоазонаш лахар, уж йоазонаш тӀадола цун ши сборникаш, цул совгӀа журналаш, цхьацца материалаш гулъяь, цун йоазонаш тӀадола, стихаш тӀайола. Уж ерригаш гойташ я, иштта хоза кийчъяьча «Вахара маӀан» аьнна цӀи тилла йолча выставка тӀа. Эггара хьалха ший арадаьнна книжка, 10 шу хьалха, «Вахара морзо» яха ер сборник дера тхона Даудас. Ер тха библиотека совгӀата даларал совнагӀа, хӀара тха болхлочунна совгӀата далар Даудас ӀотӀаяздаь. Цу хана денз ший ара мел даьнна книжка цо тхона библиотека совгӀата лу, хӀара болхлочунна лу. Даьла раьза хилва хьона, Дауд, из сай ала хӀанз иштта ала йиш йолаш чӀоагӀа дика хет сона, сагӀа хилда. Кхы а аз доаккхал ду, е сборник эггара хьалха арадаьннача хана укхун презентаци айса яр укхаза. Аз яр укхун из. Укх сборника цӀи я «Вахара морзо». Цо хьахойт Дауда вахар мел деза, нах мел беза, духхьал цу цӀеро. Из Мережков Султана аьннача беса дукха уйла а яь, тиллалга ховш я. Нахагара шийна харцахьа хӀама, зулам бӀаргадайча, цецвоал Дауд. ХӀана аьлча, шийгара, Даудагара цӀаккха гучадалац харцахьа хӀама. Тхона из вовза, аз тхьовра ма аллара, дукха ма йий, цӀаккха а цунгара хоза дош е, дика хетар е мара бӀаргадайна дац тхона. Шийна даь халахетарах чӀоагӀа цецвоалаш ше хилар гойташ я цун е стихотворени. «Къома дош дар из» яхаш я стихотворени. Цу стихотворенеца дӀадолалу цун е деррига а сборник. Еррига а цун сборниках латташ бола кхоллам а цу стихотворенех дӀаболалуш боагӀа. ЦӀаьхха ди техаш санна хийтар сона, цӀаьхха дуне эгача санна хийтар сона, ди дацар техар, дуне дацар эгар. Со бехке воацаш Ӏа сога аьнна къома дош дар из. Дегах чакхдаьннар. ХӀанз укх шера, 2019-гӀча шера тӀехьара сборник арадаьнна, «Сина кхоллам» яхаш. Дукха уйла а яь, дег чура араяьккха цӀи йолга ховш я укх сборниках тиллар. Е сборник арадаьннад Хамхоев Дауда. Кхы а тха библиотеке арадаьннад Хамхоев Дауда «Библиотека» аьнна хетаяь йола стихотворени тӀа йолаш дола Е сборник «Дом, в котором живёт книга» аьнна. Укх тӀа мел йола стихотворенеш тха библиотека тхона хетаяь я, цу юкъе Хамхоев Дауда язъяь стихотворени я. Цун стихотворени еша лов сона хӀанз, «ГӀалгӀайче» яхаш я из. Из араяьннай оаха укх библиотеке арадаьккхача, е «Са дошо ГӀалгӀайче» яхача поэзен антологе оагӀон тӀа. 2015-ча шера. Е стихотворени аз Ӏайийшача кхетадергда оаш Дауда ший къам, ший мохк мел беза. Вайна массанена масал а луш безам ба из, ший къамах доаккхал деш, ший мехках доаккхал деш язъяь стихотворени я ер. «ГӀалгӀайче». ЗӀамига я оал хьо, са нана ГӀалгӀайче. Бакъда, сона-м Ӏа деррига дуне чулоацаш санна хет, хьо дагаехача, хьа лоамаш зийча. Дег тӀара илли хьол хьамсарагӀа са дега лаьттан чӀегалг яц, хьох къаьста ха еча сина сатем бац. Къаьста шун теркам тӀабахийта безам ба са укх антологен. «Детская литература» яхаш книжка арадаьннад цох Москве. Укх антологе тӀа яхай вай Россе мел йола республика, къаман йоазонхой произведенеш. Ераш кхоъ да е антологи: проза, поэзия и детская литература аьнна. Хамхоев Дауда берашта лаьрхӀа язъяь йола произведенеш я укх юкъе яхай. Из чӀоагӀа доккха хӀама да, доаккхал де дезаш, вай массане Дауда ше доаккхал де дезаш да. ХӀана аьлча, Дауда кхоллама мах геттара лакха оттабаь бецаре, укх антологе оагӀонашта цун произведенеш кепа тохаргьяцар. Хамхой Дауда байташта яздаь дика тоъал иллеш да вай республика филармонера артисташа шоай репертуаре юкъе дихьа. Къаьстта цу хӀамах, вешта Дауда кхолламах дийцар ГӀалгӀай Республика къаман артистас Имгожнаькъан Османа. Сказать про Дауда, все мы, некоторые уже говорили, человек он творческий. Почему я это заметил? Довольно-таки интересно он композицию свою выставил, когда он был в армии. Вот эта фотография мне понравилась очень. Если она там ещё есть, очень интересная фотография. Вот, посмотрите. Красавец, да? Вот форма обыгранная как. Вот обыграл он форму, как он стоит. Мичахьа вар хьо, Дауд, цу хана? Германии. Вот видите, у меня сборники Дауда на работе на столе стоят. Когда приходит вдохновение, какая музыка приходит в голову, в душе, так, ну, раз взял эту книжечку автора. Человек, который работает в искусстве, не то что работает, душевное состояние музыкальное, так же, как и у поэта. Берёшь книжечку, музыка играет, и ты перелистываешь стихи и смотришь, да, вот это вот. Очень много стихов у Дауда песенными текстами. У него они очень прекрасно ложатся на музыку. А теперь «Къона дог». Это было «Мичай хьо». ДӀахо гулбеннчар ГӀалгӀай паччахьалкхен телевидене Даудах кийчъяьча программага хьажа аьттув хилар. Вай хьожаргда Дауда вахарахи кхолламахи лаьца яьккха программага «История жизни» яхаш. Из кийчъяьй вай паччахьалкхен телевидене болхлочо Фатима Хашагульгова. Родился в Казахстане в 1950 году. В первый класс пошёл в Алиутскую восьмилетнюю школу. Закончил восьмилетку, потом переехал в Виказовскую среднюю школу. Там закончил 10 классов. Потом призвался в армию в 1970 году. С 70 по 72 я служил в Германской Демократической Республике. И в армии работал нештатным корреспондентом групповой газеты «Советская армия». Дауд Хамхоев вспоминает лучших ингушских авторов, на чьих произведениях он формировался как личность и как поэт. С особым трепетом говорит о народном поэте Герехане Гагиеве. Кхоллама сайре дакъа лоацаш хилар Дауда дезала дезал. Цар еш кийчъяьяр цун байташ. Баьхкаб Дауда виӀий дезал Ясминаи Сайфудини. Цар вайна еш кийчъяьй шоай даьдай байташ. Хьай къаман мотт бувца хьона эхь ма хеталахь, вай гӀалгӀай эздий мотт доккхал деш бувца, вай даха деза гӀалгӀай мотт бувцаш. ТӀехьено безаш из бувцаргболаш, хьа нанас бийцаб из хьа ага теркадеш, гӀалгӀай мотт бувцаш хьийстав хьо везаш. Ший наьна меттал хозагӀа фу хургда, из бувца йиш хилар ираз да доккха. Ший наьна мотт ца безаш вахар эхь да, из бувца эхь хеташ, ца бувцаш лелар. Хьа нанас бийцаб из хьа ага теркадеш, гӀалгӀай мотт бувцаш хьийстав хьо везаш. Нана. Дунен чу мел ях ший дезал безаш, ший дега йовхал царна дӀателаш. Даар, малар кховду цо шийна, дикагӀдар дезала дӀател цо денна. Уж дагабоахкаш, бийсан наб йоацаш, ягӀаш хул ура дезалга хьежаш. Вай хӀара ден хьехаш, ягӀаш хул нана. Дунен чу хӀама дац нанаца нийсде, из мара саг вац вай дега товрзе. Вай наьна бӀаргашца дуне гу вайна, вай наьна кулгаша йовхал лу вайна. БӀаьи абики хьайбалаш, ший юхьмараш цӀена ю. БорхӀал гаьгӀа дагара кхайкаш, тӀехьа дусаргда вай яхаш. Шийна туьрма кача Ӏелла, цига кӀезига дай хьакхоач, дора оцу сона тӀехьа, кхера деза со дашуца. Духьал вале шоана саг, тохаргьяц цунна цига. Литературни кхоллама юкъе Дауда къахьега дика тоъал ха я. Цу хана денз цо яздаь балхаш арадийнад кепа йоазон оагӀонашта а, цхьацца гулламашца а. ВӀашагӀкхетаре дакъа лаьцача гӀалгӀай йоазонхоша дийцар Даудах, цун кхолламах лаьца, шоашта хозахета байташ йийшар. Дауда из дукха книжкаш яздаьд. ЧӀоагӀа лоархӀаме болх баьб укхо. Из вай народный фольклор гулъеш, даарагӀа, маларагӀа, цо телевизор чу яр из. Мах баь варгвоацаш, иззал дукха хӀама хов Дауда. ТӀаккха укхунна царна вӀашагӀкхийтача, чӀоагӀа хозахеташ хул тхо, дукха дувца хӀама хул тха. Тхо вӀашагӀтеха укх библиотека баркал ала ловргдар сона. Дауд, хӀанз мо болаш эздий, Дала аьттув боаккхалба хьа книжкаш арадаха, из наха дӀакхайкаде. Дала маьрша лелавойла хьо. Хьо везаш, хьона дезаш. Сона ер Дауд везача хана денз укхунгара дола хӀама цхьа дизза вайнаьха гӀулакхаца, вайнаьха безамца, вайнаьха дий хьона аларца долаш, иштта хет сона ер, иштта гӀуд сона ер. ТӀаккха укхо дукха болх баьб, Ӏалхьамид ма аллара дий хьона, укхо дукха книжкаш арадаьхад, укхунга хаьттадар аз, дукха я а яздаьд Дауд аьнна. Укх, дий хьона, 1965-ча, 70-ча шера денз цхьа язъеш ва ер, тӀаккха из дукха болх ба. ТӀаккха из Дауд, дий хьона, тхьовра вай дӀабахача, Дала къахетам болба царех, бахача сийдола, дий хьона, вай поэташ, писателаш цу мугӀаре тӀехкхувш, цар нийса ва ала йиш йолаш саг ва, хӀанз латта, тахан латтача хана, иштта аргдар аз укханах саг хаьттача. ТӀаккха сона чӀоагӀа лоархӀаме хет укхаза, дий хьона, тахан укхун дешах ашараш я, мукъам бе, из хоза мукъам эггара чӀоагӀа цӀихеза вола нохчий Паскаев Рамзан яхача, Имагожев Ӏусман дӀаоалаш дола илли. ЧӀоагӀа укхаза чу баьгӀача наха, сона массанена хоза хеташ, дог урагӀотташ хӀама хилар цунах, хӀана аьлча из доккха хӀама да, доккха совгӀат да. Е Дауд лаьрхӀа-лаьрхӀа Ӏовена яр цигара, дий хьона, тӀаккха «Со гӀалгӀа ва» аьнна язъяь цхьа байт яр са, из байт аз укхунна хетаяь я, укх Дауда, хӀана аьлча деррига гӀалгӀай гӀулакх укхунна чудоагӀаш, уж мугӀараш укхунна чудоагӀаш долаш санна хет сона. Дагахь, дий хьона, гӀалат валар кхер со, цу дешах Ӏайшка яр. «ГӀалгӀа ва», хетаяьй прозаика, поэта Хамхой Дауда. ГӀалгӀа ва со, гӀалгӀа ва, дег чу хьагӀ йоацаш ва, хьанал хьарам къоастадеш ва, эсала хӀама ца дезаш ва. ГӀалгӀа ва со, къаман воӀ, дег чу доал са бусалба дог, гӀийла мискачунга бӀарг локх, гӀо эшачунга гӀо де могаш. ГӀалгӀа вий хьо, гӀалгӀа ва, хьинар денал долаш ва, Даьлаца гаргало йолаш ва, тоба даь дог тийша ва. ГӀалгӀа ва со, гӀалгӀа ва, доастама хӀама магац ла, камаьршал йолаш ва, Дала денначох хам беш ва. ГӀалгӀа ва со, гӀалгӀа ва, са къам дезаш оагӀув ба, къаман гӀулакха кийча ва, тӀаккха визза гӀалгӀа ва. Юххьанца Дауда язъяь цхьа байт ешаргья аз вайна. Байта цӀи Ӏайийшача со, ер кхалсага хетаяь мотташ яр, цудухьа массарашта юкъера хержаяр аз ер. КӀезига дӀагаьнаяьнначул тӀехьагӀа кхийттар со ер хьанна хетаяь. Хьо ма хоза я. Маьлхой хьеста сийна аре, хьо ма хоза я. Маьлхой хьеста сийна аре, са дог хьоца да. Сийна сигале, сийна аре, дунен сийна бос. Сийна аре бӀаргаяйча, дег чу безам бос. ДӀа ца къасташ сийна аре, хьоца хургья со. ЙоӀо санна мархӀа веле, боча хьастал со. Хьол хозагӀа сона хеташ лаьтта чӀегалг яц, сай даьхенах къаста сона ваха могаргдац. Даьхен лоамаш, даьхен гӀалаш дег чу яхаш я, дега сина йовхал телаш даим соца я. ДӀа ца къасташ сийна аре, хьоца хургва со. ЙоӀо санна мархӀа веле, боча хьастал со. Сел чӀоагӀа цо из хоза язъяра, сел безам цо тӀабахийтара. Ший дог Ӏодилла, иштта хӀара мугӀара тӀагӀолла, цу тӀагӀолла ший са а дог Ӏодехкаш, кхолл цо хӀара байт. Дауд тхона веза, акхарга хьежача дукха ха яц, кхо-диъ шу мара дац. Но сона ала ловр фуд, цхьа вӀашагӀкхетар Дауд воацаш хиннадац тха. Шийга кхайке а, ца кхайке а, хьавоагӀа из. Дог цӀена долаш саг ва Дауд. Цхьаькха да аз, йистхилара тӀера вац. ХӀанз е кинашкаш, е мугӀараш цо язбаьб аьлча, саг цецваргволаш, иззал йистхилар доацаш ва Дауд. Хетаргахьа, цун уйла а, дешаш а, деррига а укх кинашкашта тӀадехкад цо. Дог да цун къамаьл деш. Дего ду цо къамаьл. ТӀаккха цхьаькха ала ловр сона, Ӏусман, Дала воахаве хьо, везан Даьла. Уж ашараш сона хеза, йовза дукха ха я, но хайнадац сона уж Дауда байташ. ЧӀоагӀа цецъяьккхай со цу дешо тахан. Дала сий долда хьа, Дауд. ЧӀоагӀа хоза ашараш ма йий уж. Даьла раьза хилва хьона. Могаш-маьрша вахалва хьо, везан Даьла. Тхона юкъера Дала дӀа ма къоаставолва хьо. Хьох тхо а ма къоастадолда. Хьай дего хоза мел хеташ дола хӀама, дика мел хеташ дола хӀама Дала ше къоабалде, кхоачашдолда хьа, везан Даьла. Маьрша лелва. СагӀа хилда шун массане. Кхоллама сайре чакхъялара гарга енача хана Хамхой Дауда ший байташ йийшар, гулбенначарга баркал аьлар. Хьесталаш боча, шоай дега безараш хьесталаш боча, хӀама дац дунен чу безамга кхача. Даиман шо царца хилалаш дика, шоай дега йӀовхал дӀателаш денна. Мотт лелабе мерза, дог хьесташ хоза, вайцаре къасте дӀаболх уж чехка. Уж болча аха халаха еза, уж вӀашта безалга дӀахайта деза. Мух санна масса дӀадода вахар, вай тӀехьа делхаш дӀавода везар. Къахетам дег чу лелабе беза, нах дукха безаш вай даха деза. Вай дега безараш бахалба дукха, Цар вахар хилда малх санна хоза. Дезаш дац сона, нах боацаш ваха могаргдац сона, нах боаца дуне дезаш дац сона. Сай бала бекъа нах болча бода, нахаца хилча бала дӀабода. Нахаца мара са мукъа далац, нахаца мара са къердалац. Нах дика хиннаб даим соца, цар цхьаккха хӀама кхоадаь дац сона. Къахьегаш наха хоза даьд ер дуне, нах боацаш даларе хургдар ер уне. Нах боацаш ваха могаргдац сона, нах боаца дуне дезаш дац сона. Ираз да доккха. Укх лаьтта вахар ираз да доккха. Ца дайнар шийна гургда цун дукха. Вахара хувцамаш гургда цун бӀарга. ХьалхагӀа ца хезар хозаргда лерга. Когашта тохкаргда ца техка наькъаш. Кулгашта хьалъергья керда гӀишлонаш. Тешаме доттагӀий боагӀаргба кора. Цецвуллаш леларгва сийнача ара. Укх дунен хозала ергья цо тамаш. Лургда цун дега безамо ткъамаш. Цо керда книжкаш дешаргда дезаш. Хьаькъало нестилаш дахаргда, дехкаргда наькъаш. Укх лаьтта вахар ираз да доккха. Ца дайнар шийна гургда цун бӀарга. Тахан шо бӀаргадайна могаш-маьрша долаш хоза хет. Дала могаш-маьрша леладолда шо. Шоай гӀулакхаш дита, балха везаш хул, дӀаваха везаш, хьаваха везаш. Из деррига долаш а, со лаьрхӀа-лаьрхӀа укхаза хьадаьхкад шо. Дала сий долда шо. Дала могаш-маьрша леладолда шо массане. ВӀашагӀкхетар чакхдаьлча, тха аьттув баьлар дакъа лаьцачарца, къаьстта Хамхой Даудаца къамаьл де, хаттараш дала. Хамхой Дауд сона вовза, со вай мехка цӀавенача хана денз хьа цхьа иттех шу да. ТӀаккха цу хана денз хьа сои Дауди, оалаш ва, тхоай кхоллам цхьана вӀашка озабе хьажадар тхо. Цхьайолча хана хулаш, цхьайолча хана ца хулаш хӀамаш хиннадар. Но хӀанз кӀезиг-дукха иллеш гулденнад сона, аз дӀа а яздаьд, дӀаоалаш да концерташка Хамхой Дауда яздаь стихашта иллеш. Дауд фу саг ва аьлча, он, е деррига дуне шийна хьачулаца гӀерташ санна, иштта дӀагӀерташ ва из, безам дуне шийна хьачулаца гӀерташ. Массе хана цо язъеш йола байташ чӀоагӀа хоза хул цун. Вай тӀайоагӀача тӀехьенна цар из укхаза библиотеке хьаухаш, тахан библиотеке ма дий вай, цар из ешаш хуле, чӀоагӀа пайда хургба аьнна хет сона вай тӀайоагӀача тӀехьенна. Цо яздеш йолча байтах, хӀана аьлча цун байташ дӀакхета йиш йолаш я, цо фу йоах хьажа, кӀоарга байташ я. Дауда яздеш дола илли тексташ а да аз. ХӀана аьлча дукха аз царца болх бу. Цхьанна поэташцеи язданхочунцеи ший почерк йолаш ва из. ТӀаккха цудухьа цунца аьттув боаккх са болх бе. Дала аьттув боаккхалба Дауда, дӀахо ма йолча творчески искусстве болх бе, илли байташ язъе, илли тексташ язъе, ираз долаш беркате вахар хилда цун. Е мо моттигаш ховш де, хьаэца хӀама корадоагӀа. Дукха вӀашагӀкхетар дар-кх, вӀашагӀбеттабалар, вӀашагӀкхетар, кхетаче хилар дукхагӀа. Хьехархой бале, йоазонхой бале, малагӀаш бале, язъеш волаш вола саг де, Ӏилманхо вале, ераш вӀашагӀкхетар дукха мел хила, хьаькъал хьаэца моттиг корайоагӀа. Яздечоа а йоагӀа, ца яздечоа а йоагӀа, массанена пайда боал цох. Ма хала деша дар аз. Хьа тӀехьа бола кегийча нахага. Деша а дар аз, барт-безам лорабе а дар аз, къахьега а дар аз.